za wa habba wala habbada. Tentang habbada, habba dan la habbada. Diawalkan pembahasan secara rinci dari fiil-fiil madah dan dam ini, 3 fiil tersebut. 2 fiil madah, habba, habbada. 1 fiil zam, la habbada. Sebagaimana diketahui pada pertemuan lalu, fiil madah ada 3, ni'ma, habba, habbada. Yang dibahas sekarang, habba, habbada. Fiil zam juga 3, bi'sa, sa'a, la habbada. Yang dibahas lebih dulu justru yang terakhir, la habbada. Habbada, habba, dan la habbada. Habbada wa habba, habbada dan habba, bedanya hanya tambahan za. Habbada pakai da, dan habba tanpa da. Fi'lani adalah 2 fi'il. Habbada 1 fi'il, habba 1 fi'il, fi'lani 2 fi'il. Dua-duanya li'insya'il madhi, untuk menyatakan pujian. Kange muji sebaik-baik. Dua-duanya. Fa'amma habbada, adapun habbada, amma huruf syarat. Makanya setelah amma kesananya ada fa, fa jawab. Fa tuh ada. Fa terjawab dari amma. Fahiya maka dia, fi'il tersebut, muraqabatun tersusun, min habba wa da al-isyariyati, dari fi'il habba dan lapad da, isim isyarah da-nya. Haza, da itu, yang ada da di sini pun, da itu juga. Yang ada pada hada, yang ada pada dalika, da isim isyarah. Kan hada haknya litanbih, da-nya isim isyarah. Dalika da-nya isim isyarah, lamnya lil bu'di jauh, kapnya lil hitob gitu kan. Kalau dirinci. Kalau dirinci habada itu dari haba dan da. Haba itu fi'il, da itu isim isyarah. Nahu contoh, habbada rojulan khalidun. Sebaik-baik laki-laki adalah Khalid. Maka habbada asalnya habba, ditambah da isim isyarah. Kalau dirinci status masing-masing, dari contoh habbada rojulan Khalidun, kalau di'irobkan Pak habba, maka habba fi'lun madin, itu fi'il madi 1. Wada dan da yang kedua ismu isyaratin, isim isyarah. Fa'iluhu, fa'il dari fi'il madi tadi. Fa'il dari habba. Fa'ilnya isim isyarah 2. Warojulan dan rojulan mansub itu tamyizun, sebagai tamyiz. Tamyiz, tafsir, tabyin, mumayyiz, mufasir, mubayyin, ada 6 nama. Di kitab Jami' Durus ini nanti di pembahasan tamyiz. Mungkin juz terakhir, juz 3. Namanya juga tamyiz. Tafsir, tamyiz itu. Tabyin, penjelas. Kenapa harus ada penjelas? Karena sebelumnya
belum jelas. Sebelum ada tamyiz, ibham tidak jelas. Ra'aitu isnai asyara umpamanya. Saya melihat 12. 12 apa? Mubham. Rojulan umpamanya. Laki-laki. Maka kehadiran lapad rojulan menghilangkan yang tidak jelas. Menghilangkan yang mubham. Itulah peranan tamyiz. Makanya nama lainnya mumayyiz, mufassir, tafsir, mubayyin, tabyin. Yang dijelaskan oleh tamyiz namanya mumayyaz, mufassar, mubayyan. Kadang-kadang disebut mumayyaznya madkur, malfud. Kadang-kadang tidak disebut malhuz. Tidak disebut mumayyaz itu. Kalau tamyiz pembagiannya ada zat, ada nisbah. Tamyiz zat, tamyiz nisbah. Ini tamyiz zat. Warojulan dan rojulan tamyizun adalah tamyiz li da untuk za. Da mubham. Setelah ada rojulan jadi jelas. Makanya jadi tamyiz. Rafi'un ibhamahu yang menghilangkan kemubhamannya. Ketidakjelasannya. Itu rojulan. Wa kholidun dan kholidun marfu mubtadaun. Mubtada. Tidak lumrah. Mubtada di akhir. Biasanya di awal. Marfuun. Marfu. Muakhorun. Oh ini. Diakhirkan. Biasanya diakhirkan dari apa kalau mubtada? Dari khobar mubtada. Urutan pokok mubtada di awal lalu khobar. Ini dibalik. Mubtada di akhir. Kalau mubtada di akhir pasti khobar diawalkan, muqaddam. Khobaruhu, khobar mubtada'nya jumlatu habbada. Jumlah dari habbada. Karena habbada fi'il fa'il maka disebut jumlah fi'liyah. Kalau mubtada dan khobar disebut jumlah ismiyah, kalau fi'il dan fa'il, fi'il dan naib fa'il disebut jumlah fi'liyah. Muqaddamatun diawalkan khobar mubtadanya disebut khobar muqaddam, tapi khobarnya berupa jumlah fi'liyah. Habbada. Muqaddamatun diawalkan, didahulukan alaihi daripada mubtada. Itulah jabatan-jabatan i'robnya. Habba fi'il madhi, da isim isyarah yang jadi fa'il, rojulan tamyiz, kholidun mubtada. Mana khobar mubtadanya? Ternyata khobar mubtadanya muqaddam, yaitu jumlah habbada. Ini yang harus kita bisa. Buah dari nahu, tahu i'robnya. Sebetulnya tidak bisa dipisahkan. Sorob dan i'lal. Nahu dan i'rob. Aturan terkait fi'il-fi'il tersebut wala yataqaddamu dan tidak boleh mendahului tekenging mayunan alaiha kepada fi'il-fi'il ini al-mahsusu bil madhi, mahsus bil madhinya, wala dan tidak boleh at-tamyiju tamyidnya. Ini aturan pertama. Mahsus, begitupun tamyid tidak boleh mendahului fi'il madah ini. Urutannya harus seperti ini. Fi'il madah dulu, baru kesananya tamyid, lalu mahsus. Mahsus yang mana mahsus? Kholidun.
mahsus. Di pertemuan yang lalu. Fa idza qulta ni'mar rajulu khalidun fal mahsus bil madhi wa khalidun. Mahsus. Tidak boleh mendahului fiil-fiil ini mahsusnya dan tamyidnya. Upami tekeng mayunan berarti mahsus dan tamyid harus di akhir posisinya, urutannya, letaknya. Diberi contoh. Fala yuqalu tidak boleh dikatakan Khalidun rohabbada rojulan. Khalidun mahsus mendahului fiil habada rojulan. Tidak boleh. Kedah fiilna heula habada rojulan, Khalidun itu urutan yang utama, pokok. Fiil madahnya lebih awal, urutan pertama. Tamyiz urutan kedua. Mahsusnya urutan ketiga. Habbada rojulan Khalidun. Khalidun itu mahsus yang jadi mubtada. Secara i'rab dia mubtada, secara mana dia mahsus bil madhi. Urutanna teu kaeng dirobih. Mahsus ti payun teu kaeng. Yang kedua nu teu kaeng teh tamyiz, teu kaeng mayunan. Wala dan tidak boleh dikatakan rojulan tamyiz didahulukan daripada habbada. Itu la, tidak boleh. Tamyiz mendahului fi'il madah. Rojulan habbada Khalidun, tidak boleh. Mana kesalahannya? Rojulan tamyiz mendahului habbada. Contoh pertama, Khalidun mendahului habbada, mahsus. Contoh kedua, rojulan tamyiz mendahului habada. Dua-duanya tidak boleh. Harus fi'il madahnya dulu. Habada rojulan Khalidun. Habada urutan pertama sebagai fi'il madah. Rojulan urutan kedua sebagai tamyiznya. Khalidun urutan ketiga sebagai mahsus bil madhi. Sebelum aturan yang lain kita cerna dulu aturan pertama ini. Bahwa fi'il madah dan dam tidak boleh pertama tidak boleh didahului oleh mahsusnya, yang kedua didahului oleh tamyiznya. Demikian tambahan bahasa Arab dari Jami'ud Durus. Mudah-mudahan bermanfaat.